Nkawd los nkawd ob niam txiv los muaj me nyuam me me thiab na, ces tej thaum yog tias ib tug pais ntev lawm ces ib tug tau tu ntev zog no ces nkawd yeej los ces nkawd yeej muaj tsis sib cav thiab. Tab sis mas kuj tsis txog qhov yuav ua nim no yuav sib nrauj los yog tias yuav hu tas luaj na. Ces nej tsis muaj, tej uas hais tias hu tas luaj tuaj tas luaj tuaj ntes tuaj tej no tsis muaj, tej ntawd neeg dag xwb. Tej ntawd ces lawv xav kom lawv tau npe thiab lawv xav kom lawv nrov xwb, ces lawv lam muab tso rau hauv thiab hais li ntawd tab sis mas tsis muaj na, tsis muaj tas luaj tuaj. Tas luaj yeej tsis tuaj vim rau qhov tias twb yog tias tas luaj tuaj no mas yuav tsum yog Tsab Pov hu los Tsab Pov poj niam hu mas tas luaj thiaj tuaj. Yog tias nim no uas tej neeg pem tej hu xwb no ces lawv yeej tsis tuaj, lawv muaj lub hauj lwm thiab lawm. Yog nyob nyob ces tias tus no sib ntaus kom nej mus ntes no mas lawv tsis tuaj na tas luaj na. Yuav tsum yog ib tug neeg nyob hauv lub tsev hu kiag mus mas lawv thiaj tuaj. Ces qhov ntawd ces tsis muaj, ces Tsab Pov los yeej tsis mag ntes, niam Tsab Pov los yeej tsis mag ntes, peb tseem nyob peb li no na, peb sawv daws. Tam sim no peb tseem, peb nyob ntawm kuv tab sis mas ib pliag no peb tseem yuav pais tim nkawd na, ces yeej tsis muaj, cov teeb meem no tsis muaj na. Lawv lam tso ua fake, lawv tso fake news rau Facebook thiab rau qhov txhia qhov chaw xwb. Tab sis cov lus lawv hais ntawd tsis muaj tseeb na, nej tsis txhob ntseeg. Peb yog cov nyob kiag ntawm no, peb yeej niaj hnub nyob ua ke no, txawm peb kiag los tej thaum yus los yus yeej tseem sib cav thiab, tab sis mas peb yeej sib cav tas ces tas xwb, peb tsis muaj qhov tias yuav sib ntaus los yog tias yuav hu tas luaj tuaj los yuav tsoo vaj tsoo tsev li qhov uas nag hmo uas niam Tsab Pov hais ntawd na. Ces nej cov phooj ywg nyob tag nrho rau lub ntiaj teb no cov paub uas peb sawv daws na, cov lus uas lawv tso rau hauv tsis muaj na, hais tseeb no ne. Yog tias muaj li uas lawv hais li ntawd tiag ces tam sim no nej yeej tsis pom kuv nyob no thiab, nej yeej tsis pom Tsab Pov peb na. Peb yeej tseem nyob peb no, yog poj niam los yeej tseem nyob thiab. Ces uas tsuas yog tias chim chim peb ua nim no rov qab hu kom nkawd los muab nkawd tham me ntsis kom nkawd tsis txhob ua sib cav li ntawd lawm, txawm sib cav los txhob muab tso live li ntawd na, vim rau qhov tias ua ntawd ces yog tus qhua ces tsis luaj twg, tab sis mas yog yus cov phooj cov ywg no ces ua ntawd ces yus poob ntsej muag dhau lawm. Yus tawm qhov twg los lawv yuav hais na, kuv hais nej na, ces nej siab loj, ntawm nkawd ob tug ntawd tsis muaj teeb meem. Ho kuv hais ib qho na, qhov ntawm no kuv xav hais rau yawg uas yeej yog peb phooj ywg thiab, kuv hais rau koj na, Ray na, Ray Vaj na yog, kuv hais koj kuv yog Yub na, koj thiab peb thiab Tsab Pov peb yog phooj ywg zoo na, kuv hais koj, koj twb tsis paub qhov tseeb yog koj tsis txhob muab coj mus hais li koj. Koj yuav hais li koj kom tib neeg qhuas koj nyob Facebook, kuv yeej yog koj phooj ywg, kuv yeej respect koj yog ib tug tij laug zoo. Kuv yeej tsis tau tias kuv yuav rhuav koj ib zaug no, koj yeej paub kuv zoo. Nyob hauv teb chaws Amelikas no yeej paub kuv coob heev, kuv hais koj. Kuv tsis xav hais tias kom koj los mus hais cov lus ntawd los mus tawm tsam thiab ua teeb meem rau koj ib tug phooj ywg zoo na. Kuv xav koj muab lwv, kuv yog koj ib tug kwv thiab kuv hais koj. Koj twb muaj teeb meem txaus na, kuv hais koj. Koj tseem yuav ua teeb meem ntau npaum cas ntxiv lawm. Thaum xub thawj koj ua rau cov qhua na koj twb muab emoji muab koj ntsaj sab sab na koj paub. Peb tsis xav muaj teeb meem nrog koj, kuv hais koj. Kuv hais kiag ncaj nraim rau koj, yog koj txaus siab tuaj ntawm kuv no xwb los kuv los ntawm koj kuv yeej los. Tsab Pov twb yog koj tus phooj ywg no, yog koj mus hais lus ntawd rau yog tsi, koj tsim nyog koj ua zoo hais rau nkawd xwb na, koj yuav mus muab yawg tshuav thiab mus hais hnyav tag npaum li koj yuav tham yawg poj niam los? Kuv hais kiag rau koj kiag na, Ray na, koj nyob ntawm no koj kav tsij tawm los los tau lawm, yog koj tsis txaus siab tuaj pem kuv xwb na, kuv mam nqis no, koj tsev twb tau no kuv yeej paub koj nyob twg na. Peb phooj ywg zoo tag npaum no koj tos tsis tau peb ib tug phooj ywg ua ib qho qhov twg txhaum koj yuav muab coj los hais cuag no rau hauv ntiaj teb no na yog na. Tsab Pov tsis yog tus neeg phem li koj hais na, koj paub Tsab Pov twb tsis paub sib ntaus li koj na. Tsab Pov twb tsis paub cem poj niam na yog. Koj cem ces Tsab Pov quaj xwb na, es koj mus hais lus li koj, koj cem Tsab Pov dev Tsab Pov liam yog na. Koj twb tsis paub qhov tseeb na. Tsab Pov poj niam cem Tsab Pov xwb na, Tsab Pov twb tsis paub cem Tsab Pov poj niam ib lo lus na. Tsuas yog koj tus koj thiaj paub ntaus poj niam xwb na, kuv hais koj na, Tsab Pov tsis paub ntaus poj niam na, kuv hais koj na. Peb phooj ywg kuv thiaj hais no koj, yog koj txhob phooj ywg ces kuv hais koj tias xyov wb tseem yuav sib ntsib li cas, kuv hais koj. Cov lus koj hais nyob hauv YouTube na, koj muab rho tawm na yog na. Kuv tsis xav kom koj hais lus li ntawd rau koj ib tug kwv na. Twb yog koj tus kwv zoo na, koj yeej paub na, peb sib paub los tau 20 tawm xyoo na. 10 tawm xyoo na, puag thaum 2009 2008 ntawd los na, 10 tawm xyoo no na, es koj tseem mus hais tias Tsab Pov rhuav, Tsab Pov yog dev liam niag ub niag no tej ntawd thiab. Koj muab rho na, kuv hais koj, qhov no kuv yeej tsis lwv na. Tsoom kuj kom hnub twg koj pom tso kuv muab rho tawm na. Thiab kuv hais rau koj, yus ib tug tib neeg laus li koj lawm na, tsim nyog koj nyob twj ywm xwb. Koj rov qab mus thab plaub nrog rau cov me nyuam laib tsi na, koj twb mag ntsaj nrawm Facebook koj twb paub zoo sav. Ua cas koj tseem hnav lub tsho xiav koj los hais hauv no thiab? Koj hnav hnav lwm lub tsho na. Kuv hais rau koj xwb mas, yog koj rho ces rho xwb, kuv hais koj. Kuv tsis xav muaj teeb meem nrog koj na, kuv hais koj. koj nyob teb chaws Amelikas kuv yeej nyob ib yam xwb na, wb ob tug no na. Tej no tseem paub kuv coob tshaj paub koj na. Tej no lawv family teeb meem xwb, lawv niaj hnub sib cav sib ceg kws poj niam na, koj poj niam lawv yeej sib cav sib ceg tib yam na. Sib cav sib ceg tas tas xwb na, koj mus coj mus, koj muaj ib tug neeg koj hlub tshaj nyob ntawm koj xub ntiag coj mus rhuav tsis mas. Koj rho na, kuv hais koj na, koj yog tij os, kuv yeej tseem respect koj kawg na. Tab sis yog tias koj ua ib zaug ntxiv yog rov qab ua li qhov qub no, tej zaum kuv yuav tau nqis los nrog koj tham na koj yog. Na kuv hais no rau koj xwb. Ho peb cov phooj ywg thiab tag nrho sawv daws cov nyob hauv ntiaj teb no, lawv Tsab Pov thiab Tsab Pov poj niam nkawd tsis muaj teeb meem na, nkawd yeej ok, nkawd tsis muaj teeb meem, tsuas yog tias sib cav me ntsis, ces nws los dawm lub qe, nws rov qab muab cov qe laub rau, xyov yog nws los xyov yog me nyuam na, qhov ntawd tsis paub na. Ces uas peb mus txog ces cov qe ntawd nws yeej tawg tas hauv av hauv lawm, yeej Tsab Pov yeej tsis tau los txog no. Ces uas nkawd sib chua lub foos ces nws mus npleem nws cov qe xwb na, cov qe uas tawg av na, nws mus tsuj npleem ces nws ntaus ib teeg ces nws hais tias Tsab Pov ntaus nws no. Peb yeej nyob ntawd coob coob ces yeej tsis pom leej twg, yeej tsis tau pom tias Tsab Pov ntaus nws na. Ces nej uas sawv daws siab loj, yog yeej tsis paub ntaus poj niam yog ntawd. Ces hais no rau nej sawv daws, nej cov uas txhawj txog uas ntawm uas Nub thiab uas Tsab Pov nkawd lub neej na, los yeej yog ib qho zoo na. Peb sawv daws peb yeej tsis xav kom nkawd lub neej tawg, peb yeej yog phooj ywg zoo heev ces yeej tsis xav kom nkawd lub neej tawg. Nej cov txhawj los kuj yog zoo kawg nkaus, ho nej cov uas qhia los kuj yog zoo no, ho nej cov thuam los kuv hais nej, nej twb tsis paub tom ntej tom qab, nej nyob nyob nej cia li lam los mus cem thiab los mus thuam tus ub tus no li nej na, nws tsis yog. Nej muab xav hais tias yog tias nej cem lawv thiab nej thuam tus ntawd na es zoo nej siab na, yog tias lwm tus ho los cem yus li ntawd ne thiab muab yus thuam li ntawd ne puas zoo yus siab thiab yog no? Yus twb tsis tau ua txhaum na cia los muab yus cem li ntawd na, thiab los mus hais lus phem tag npaum no puas zoo yus siab thiab? Yog tias lwm tus hais ntawd rau yus na yus muab xav rau lawv tas mas yus xav rau yus thiab na. Yeej tsis tau ntaus, yeej tsis tau muaj dab tsi, tsuas yog tias yawg poj niam los cem yawg xwb, ho yawg yeej tsis tau cem yawg poj niam na. Yawg yeej nyob tib teg ntsoos ntsoos ntawd xwb. Haus dej haus cawv no ces peb sawv daws yeej haus na, kuv hais nej txawm tsis hais leej twg, peb cov poj niam los lawv cov poj niam los lawv yeej haus tib yam. Peb tsis nyob ces lawv yeej haus lawv cawv, thaum twg peb nyob los lawv tawm nrog nws cov phooj ywg mus los lawv yeej mus haus lawv dej lawv cawv tib yam. Peb nyob teb chaws no tsis yog tias cov txiv neej thiaj li muaj xiv haus cawv thiab muaj xiv tawm xwb, poj niam lawv yeej muaj xiv tib yam no ces uas yawg los kuj tsis yog tias yawg cia li ua niam no nyob nyob yawg cia li lam mus haus dej haus cawv pem tej na, yawg yeej yog tias muaj hauj lwm tseem ceeb os ces yawg mam li, yawg thiaj tuaj thiab no na. Tau ne, ces yawg thiaj tuaj thiab ces thiaj li haus me ntsis niam no dej cawv li ntawd. Tab sis mas kuv tsis yog tias kuv yuav ua, kuv tsuas teb kom nws nkag siab xwb. Ces ua tsaug rau nej sawv daws. Ces Tiaj Ray qhov no ces tas na, Tiaj Ray kuv hais koj tej tias zam txim, kuv yog koj kwv, kuv hais lus hnyav rau koj, kuv hais koj na. Koj yeej paub kuv, kuv yeej nrog koj ne, kuv tsis mus qhov twg na, kuv yeej hais koj na, kuv yeej nrog koj. Wb ob kwv tij, ib tug ua tsis yog ib tug tau qhia xwb, tab sis wb sib ncaim tau 10 xyoo no lawm ces wb tsis tau ua ke lawm ces thiaj li no hais lus siab zog rau koj tij, tab sis mas koj ua tij twb nkag siab ces zam txim no tej no na. Kuv yeej tseem koj kwv, muaj dab tsi tuaj saib kuv, kuv yeej los saib koj. Kuv yog ob tug kwv tij nyob lub ntiaj teb no, peb neeg coob tag npaum li no nyob hauv lub ntiaj teb no na, wb thiaj yog ob tug wb tseem sib paub thiab wb tseem los ua tau kwv tij thiab. Ces yeej tsis muaj ib qho tshaj qhov no li na. Yog tias peb muaj txoj hmoo, peb tseem muaj coob tshaj no, tab sis twb tsis muaj coob npaum no, ces muaj peb ob peb nyuag leeg no yog kwv tij xwb. Kuv tos thiab ib qho no kuv hais rau nej cov fan na, thaum kuv kam hais li no rau Tiaj Ray los kuv yeej paub nws yog kuv tij laug os, kuv yeej hais rau nej puag ta, thaum es kuv yuav hais cov lus no tag na, kuv yeej hais ua ntej kuv yuav muab yawg no rhuav, vim rau qhov tias kuv xav kom yawg muab lwv xwb. Ces kuv yeej hais paub, kuv yeej hais tias kuv hais mas nws yeej yuav tsum muab tshem thiab nws yeej zam txim tau rau kuv thiaj hais. Yog tus qhua sab no kuv tsis kam hais na. Ces Tiaj Ray na, ho piam no, kuv yeej thov txim rau koj no tej no na, I'm sorry. Ntawd,